Shit! Ayan na. Glenn Aguilar. Glenn Aguilar na, leading yan mo na mga idol. Grabe talaga ni the legend Glenn Aguilar. Hindi pa naka-vlog to guys. We have to witness the veteran sport. Veteran rider. Ikaw pa, JB Bakabak. Ika-5, Joby Saulog. Diego Taman, Ivon, Robin Solo, nagpapakayasan. Okay. Number 2, Inspector Chen. Oh, gyud. Di na manay, oh. Break away na mga ganit. Glenn Aguilar. Miraflor, Ombed, Alegre. Diri ni sa Pasig City dol, Iloilo. Wala sa hirap ako dol, wala. Glenn Aguilar. Joby Saulog. Ted Conde. Yes, Don. Nakateres dapat. Okay, Don. Meron pa kayo, Glenn Aguilar. Okay, 5 rounds to racing. Ikapito si Juan. Racing for the veteran. Isang lap na tayo guys. Ikawalo si Ted Conde. Ikawalo. Boy, shout out Noel Kilaton, Padirog Junior. Shout out Diagaw. Glenn Aguilar. Na legendary mga idol, dagot of motocross. Sunod na ni Proto na. Sunod na ni mga idol, Proto ay na maghawa sa live. Na dito Terence Napat sa starting line. Terence Napat and Janjan Atlawan. Elsen Maninggon na dito. Ramsey Adra Junior. Proto na dol, pro. Proto, humana man ang pro 1 ngayon na. Ay na magawa sa itong live guys, kumana. Pro. Yagi dol, kung mabitiras na si Cornock. Nanay kalaban si Glenn Aguilar.
Shout out, Jeff Rocks Vlog. Wala sa ira din idol. Jeff Rocks Vlog, shout out from Bukidnon. Watching from Bukidnon. So, ay na maghawa sa itong live mga idol. Kay Pro na. Pro to. First hit. So, diri gyapon sa Pasig City, Iloilo. Ramsey Adra, shout out ko dol. Og sa akong asawa si Jelly. Shout out daw Jelly, asawa ni Ramsey Adra Jr. Walay dala motor si Ray Ray. Kang boss intong tong motor yang dala no. White flag na. Check na nato kasi kalubat to ni. Okay pa. Ano mo sa live dito dito kay live na from Japan. Katawa ko ato caption dito. Kitaan mo gina ko nama Japan ah. Ayaw mo na edit doon. Okay, checkered flag na. 12 laps na proto. Matik dol, Alan Sadyang Gular. Proto na, na sa starting line. Umanaw na yung veterans. Ay na magawa sa ito ang live.